Timor-Leste sei kontinua esplora rekursu naturais ho orijen fósil, maske komunidade internasionál komesa bandu ona tanba nia impaktu ba mudansa klimátika. Timor-Leste hanesan rai ne'ebé iha mina no gás ne'ebé orijen mai husi fósil, oras ne'e daudaun kontribui maka'as ba reseita Estadu nian. Maske rekursu naturais hirak-ne'e, komunidade internasionál komesa bandu hodi halo esplorasaun, tanba nia impaktu boot tebes ba mudansa klimátika. Maske nune'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Timor-Leste sei la para atu halo esplorasaun ba rekursu hirak-ne'e. Bainhira komunidade internasionál agora temi kona-ba climate change, sira sempre dehan labele tan hasai ida-ne'e fósil, labele tan. Ne'ebé Timor-Leste dehan, deskulpa. Imi-nian hotu tiha ona ne'e maka imi agora dehan labele, labele. Kapás loos. Imi fa'an ba malu manán trilhões de dólares ne'e. Ne'ebé, ita husu boot. Tanba foin tinan fulan kotuk, husi ita-nia reprezentantes, husi MBO, haruka bá to'o Hamburg, iha Alemaña, hodi defende tanba rai barak ne'ebé la iha buat ida, la iha resources, la iha buat ida. Temi dehan katak tenke ko'a ona, labele tan ona, lae. Ita bá iha ne'ebá defende. Iha UNCLOS, Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba tasi, dehan katak, iha mós direitu internasionál dehan katak rai hotu-hotu iha direitu atu esplora nia rikusoin, mas ho devér atu tau matan ba ambiente. Oras ne'e daudaun mudansa klimátika sai hanesan tema importante iha komunidade internasionál. Petróleu ne'ebé nia orijen husi fósil sai mós kauza boot ida ba fenómenu refere. Mateus Romário, Dilma Suzeti, GMN.